Pamiarsa, di tengahing kirangnyané daging bawi miwah agengnyané pangarga daging bawi ring Provinsi Bali, katarkayang wénten panyelundupan daging bawi sané nénten séhat ka Bali. Daging bawi selundupan inucap rauh saking Jawa Tengah, sané pinaka daging bawi terkontaminasi virus ASF. Panyelundupan daging bawi ilegal sané rauh saking peternak ring Jawa Tengah kabaosang olih Ketua Gabungan Peternak Babi Indonesia Bali, Hari Suyasa. Daging bawi selundupan inucap katarkayang pinaka daging bawi sané nénten séhat, santukan terkontaminasi virus ASF sané kantun nglimbak ring Jawa Tengah. Virus puniki taler polih ngaonang peternakan bawi ring Bali ring warsané lintang. Daging bawi inucap kaadol antuk pangarga sané murah, inggih punika 20.000 rupiah akilogram. Ngranjingnyané daging bawi sané nénten séhat inucap, manut Hari Suyasa sida mawasana kaon ring sajeroning kawéntenan bawi sané kauparipa peternak-peternak rakyat ring Bali, sané wantah mangkin masisa 10 ngantos 20%. Lianan punika, daging bawi sané keni virus ASF dahat ngaonang kaséhatan. Dané mapangapti, aparat sané wenang sida nampénin pikobet puniki, mangda nénten malih wénten virus ASF majeng peternak babi ring Bali sané kidik pisan sané matangi. Terus apa hal yang kita takutkan? Pertama, kita takut ada lalu lintas penyakit lagi yang datang ke Bali, yang notabene babi itu hanya tinggal lagi 10% di Bali. Ya, sangat, sangat berbahaya sekali. Kalau wabah ini masuk lagi, akan terjadi serangan kedua, maka akan habis babi di Bali. Bisa bayangkan lagi ndak kepanikan, apa, masyarakat konsumsi terhadap daging babi. Ini akan terjadi kepanikan pasar yang begitu hebat. Itu yang pertama. Sudah ada upaya masyarakat kita untuk merestocking dirinya, beternak kembali, kemudian ketakutan melihat adanya, apa, penyelundupan yang begitu masif terjadi selama 4 bulan ini, sehingga menimbulkan dampak psikis kepada masyarakat ternak kita untuk tidak beternak lagi. Dan ini sangat berbahaya di dalam upaya kita untuk menormalisasi pergerakan ekonomi di tingkat masyarakat. Jadi, tiang kira begitu, Dek. Jadi, untuk kenapa GUPBI bersuara keras dan meminta pemerintah lebih tegas menegakkan aturan dan menindak orang-orang yang melakukan penyelundupan dan memberikan hukuman yang lebih berat lagi karena dampak ekonomis yang ditimbulkan begitu hebat. Ngenénin indik maalnyané pangarga daging bawi, manut Hari Suyasa nénten sida mawasana becik majeng peternak rakyat sané sampun nénten madué stok bawi, sangkaning samian sampun mati keni virus ASF. Nanging panincapan arga inucap kasanggra becik olih peternak besar antuk sistem biosecurity sané becik, dadosnyané peternakanipun slamet. Saking 900 talian populasi bawi ring Bali sadurung keni virus ASF, rauh mangkin wantah masisa 10 kantos 20%. GUPBI mapangapti wantuan saking pemerintah mangda ngamargiang restocking bibit bawi. Gita miwah Riasa, Bali TV.